Ojan. Ojan, eh. Eh, Ojan. Bisa telepon pak guru, pak guru SMK itu su talalu lai. Ose liat tu di samping baju kau. Itu gila bodoh. Lawan mana lawan? Yo lai. Yo ada tengah, yo ada tengah. Yo ada tengah. Bom helm itu saja taruh sana. Kenapa? Malawan. Masih pulang bajalan kaki. Jangan cari suara. Irul. Angga jang talalu sebar, talalu ini. Ini Angga harusnya. Nih. Iya, betul. Takue, bolos takue. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Bangsa FC, keluar Faderul nomor punggung 9, masuk Felix nomor punggung 6. Kita boleh. Tadi berapa? 10 tuh? Ini paling kuat ini. Sur, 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 sur. Abdon. Gol tambahan dari Red Stone Squad FC dicetak oleh Ricky nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 0-3. Berakhirlah pertandingan ketiga di malam hari ini yang dimenangkan oleh Red Stone Squad FC dengan skor akhir 3-0. Ayo, makan dulu, lapar. Terima kasih.